karone tomare hong ecche hub dole dale suni thago. Buro buriye hoi jeyon, ekko sojjo loi tel noi, ekko manuchoi adam noi, somaj noi. Manobor osaiddo hissu nei. Raja honna, montri honna. Angulo sappolo jonosomotto jebej pebo te raja te montri. Manje podot begar obostai beratte manjore montri banei paro. Iyan olode manje paro. Aro manje hi paro? Hoji jatte am hattole tara juj banei paro. Amo juj, hattolo juj. Ar ranga hala jar, dekte dor gore goi. Bak dogottong, singho agon. Sei jara podang tang guri habi hoi tara dhan utpadon guri paron saiddo. Manobor osaiddo hissu nei. Sei karone dodorbo je bej pai, tare hoide murubbi. Eti mui ekkale sinte bhabona gocchonge, ei Bonobhante sadon ortho hi? Buddho sason. Buddho sason ortho hi? Suk, santi, nirapotta, sikkha, sigine sigi acharon gurinei je jiddur buji pare, te siddur sugi giri, santir odhikari obatte olode kamona. Ekkale mui ei bhikkhu songho loi hoi duo, kintu banga bangi hobar nei. Ekjonore hole ekjon hoidu no lungego hodagan, tai du hole ekjon hoidu no lungego. Bekkune ekota hodok, timang gotto gele jora no ote. Tare loi amar Bono Biharor dayoge bijjej gurinei jedokkani hiyong sadon. Ami proti bojor ami 30-jan hiyong no tuli. Mui tarare timang gollunge. 30-jan hiyong no tulinei jedokkani amar hiyong age, sei hiyongani parbotto siyan bare noi. Mui siyan ugure hiyong. Mui parbotto jeyon beboharik bhabe huo jai. Ami bekkun parbotto bhikkhu songho. Hiya parbotto Chottogramot agi bekkun parbotto bhikkhu songho. Sen hoda oye hi? Ek babottun dibe bo. Ekko oye mastor, ekko oye sodago. E bej komi oye de siyot. Je ek babo bo. E parbotto bhikkhu, je ek babo bo. Buddho sijjo, bono bhikkhu, je ek babo bo. Onno hodagan. Hingo hocche bo, ba babro hocche bo. Dibe bo ekko mastor, ekko sodago. Odare soda hocche da ibe. Odare da ibe hi matocche. Thai bile tara hocche baje bangi. Thai bile matocche soda hocche re nitto goi goi. Na bile matocche soda, soda hocche matocche re nitto goi goi. Abbe ibe do tara. Ta goba gobi niyom noi. Ei se karone hoyonge mui, hon hiyongan besi amar banga banga. Manuchun huo loa docche, proti bojor ami pachan hiyong tuli. Bekkun hiyongot ja dan pebong, utsaho pebong, ekkan hiyong tuli. Poriyojon ekkan, palle diye. Sengedi ami 20 bojor hiyong tuli na. Amar ei dejor moddhe do sot dhormo tara sunibar agroho. Bhikkhu rat padon, hiyong rat, bihan mondir rat, bekkani 20 bojor bidire oi jebo goi amar. Proti bojor ami tinen paribong, 60-tan hiyong no obo, kom pokke. Tobe mui pachan ador loyong. Proti bojor pachan mui tuli dim, pachan mondir. Kintu siyan Deboputro mare bada di. More bada dinei di bore noi je, durbolunore de bada di. Bujile hodagan? Durbolunore bada diye, ei durbolunor ador, ei Deboputro mare sahosse degene dege ode dorine, ei more alada guri toyonne. Deboputro mare alada guri toyonne, ebar ekko boi legongor. Boibo nangan olode, tomare hoi duo, 73 ingreji hoite hi je gondogol. Se gondogolor bisoy niye hitte boye sot dhormo, bono bihar o sot dhormo porihani lokkon. Boibo naman olode Durbhagyo ojana sotto. Boibo naman. Oti durbhagyo ojana sotto. Upojukto manuj no banai, ecche mui 32 35 bojore se hodan manjoi do huli hoi no parongor. Ei jenotte olode sibe bak guri dibong boibo ekkena lega ole. Hintu emon manuj theba, boibo jara poribe, durlob manob jibon bektigoto je nai sotru, nijore nije je sotru hode, sotru adot nejeye, ortat opujolot jorito age, te mani no pare, noi hobo, hintu mo ujotte noi hoi pare, hoi pare, jothajotho porikkar dim mui tare. Bujile hodagan? Ei se karone olode tomare hong, ekkene je manje bekkani bani pare, montri, member, chairman, ar je soda utte hiloi soda hor oye. Nana manjottun mijel bojal hini nei nei soda hor oye de. Ekjonottun mal hini nei soda oye, soda hor noi. Dogandacche dogandari gore te ekjone mal hini nei noi. Hajar hajar manje mal hini nei hini te soda hor oye. Ei jen olode loukik bhabe hodagan hoi dilo, loukik logotto bhabe tomare hoi duong. Prai jagat mui moddhe hoi dong mui. Ecche je tumi bor magibe, idu kothin cibor dan goror, onyo jagat kothin cibor dan goror. Ikkine amattun dhormo, jemon beboharik bhabe, jiyan Parbotto Bhikkhu Songho beboharik bhabe huo jai, tararo nirdisto ekko guru nei. Tara haje besi ringula oi jeyon de. Ha hoda hona mane rongo thik nei. Amaro Bonobhante jekke aji jeyegoi, pittimi bugottun jekke Bonobhante niroj oi jeyegoi. Amar Bono Biharot do amar mada nei. Ei je jen jane te sen gotton. Jekke gotton, ikke bujo poribo. Ek babottun, ek bap, ek ma. Dijon sami istrittun doccho puo oyon. Doccho puo oinei bappo loi mabu suge duge tarare seyon. Sei ne sei, hotat guri bappo mollo Deboprakko. Mabu mollo Sabe Budini. Doccho puo onalot. Tahole pounottun sinte gorana ujit, babayo nei, mamayo nei, amare honna sebo. Tara tara hujja rengal no gurinei, kibabe tara ekota boddo gurinei. Te dujjil o dujji, tui dujjil no hoinei no, haron dega jatte te dujji. 10 bheibo nottun ek bheibo. Holeyo no obo. Tare sedokkani no hoinei no hoi, kibabe ekota boddo gurinei manje nuo jon para, yogale omongol no oi para, horojon omongol no oi para, kibabe ami ekota boddo gurinei theinei te 10 bhei ma babor bongsodore ja sompotti duon, se sompottini kibabe rokka guribo? Ar bobissotedi, bottoman hoite bobissote adam somajo ham kibabe rokka guribo, ini haje sinte gorana usit. Ei somotte olode ubhoy pokke loukik somajot tomaro raja nei. Raja jekke nei, tumi lega pora sikkego, bekkun singbola holele odo no. Bekkun jodi singbola holele, muiyo singbola, muiyo biri, muiyo biri. Hono sartok nei. Sette purbo puruje hoi jeyon, Sudarshan chairman-ore hoyong, balukkolla hoyong. Te, accha, Sudarshan chairman-ore hoyong, Progayonore hoyong goi, more ninen. Ja, tare hoyong goi. Hi hoyonge? Je purbo puruje hoyonde, je mar dud sujine pet no bore, tar babor ul sujine honodin pet potto no. Bana phergani heye obode. Ei Sudarshan hore hotte, edokkani je tali mali gorot, tottun asole laj nei din oine. Aro ajede, ajede, joyto laj nei manujottun. Aro ajede, te hotte tottun laj nei din oine. Hiya, ei je jattun dej age, jattun dhon age, jattun jon age, jattun shokti age, thalle bujo goron bana tam tam Changma une Changma une maramari goron. Changma un bekkun mari gurele tattun dej nei dej pebeni. Changma unottun suk nei tare suk pebeni. Changma unottun dhon nei tattun dhon pebeni. No pebe, de marile ham odo noi do. Tumi niyom mabik harare maramari no gojjo, nijo jat, onyo jat, maramari no gori de no gori tumi ek hodai ei dejot jormo loye, Changma, Bangal, ei je Hiyang, Murung, Mog, Tibire ijeb no gurinei, ei dejot jormo loye, ei dejchan ki oi? Moronor pore ami muri jade joi bugini no paribo. Bekkunore madit jormo oye, ei madit ami buji jebo. Tahole bekkune mile mija gurinei ekkan bujo paro mar hode tumi ei dejchan sali no paro na, bhante jekke oi no paro. Ei janye hoi duo. Sudarshanore aro ekbar hoi duo, je sunyo ne no suno. Bottolanne hudu jiye moi du onusthanot, je somot more kormobol bugotte darbe hoyong se onusthanot sombhoboto. Sudarshanore hotte, accha Sudarshan. Ekko manje, dijon manje, ekko manje gai ekko hana loi. Bagi hadottun, oi nari surittun hana loi ne loi. Bagi hat lungei. Ikko manuj iye daba daba. Hotte da, to gaccho hudu nejor, mui bile raujan dimmi. Ta bai tore bol didung hinyan bai. Ode ta bol dena sale, jadi lungi pari para. Ede dugin mukke guri gaccho dane, uttor mukke guri hana loi. Ede to bohu bojor oye bol gojje. Ta bolibo je jende hana loi, hana ta tulo tulo, ui podar olo mone nari suri horoj guri. Uttor mukke niye de, haron te nuno hana loi de, te bej bol. He tana tani, tana tani gottonne podar uri. Gaccho. Dojon pena peni oi jiyon do. Aro ekko jiye daba daba manuj. Abba, toma gaccho hudu nejo? Ayo tana tani oi, lebe ami rago tani bonge. Bai, tumi do bari bol bujji, mui ekka bol dido, hintu ama paile bol dena. Te noi bara dijon asare dijon paluk, te olode badi. Odora olode sobut, ete olode tin dutte manuj. Daba daba jeinei ra pujot gurinei, gaccho sere mela jugor bajje dal goi duli duli ago. O taro goro iye, taro goro iye. Tahole bajje bejal no. Te rago tani bu, te ikko man phire dibo, uttor mukke bo dokin mukke phire dibo. Te phire no dine te agede duli duli. Ei Sudarshanore hotte, Santosh Ganguly je bajiyon hoye tana tani gotton. Tui bile pandu jel lego, tui to duli duli agocche. Todokken behu bor sikkito behu, ei pittimibot ar demi nahi hijeni hongor mo. Aro jodi bhaggo jodi ar ekko dibe de mui honge Sudarshanore. Ar line nei guri ase de aro. Ragode ni ar tore ragode hudu jem hoide aro, tolo hono puri noi jete. Mo to maramari no gorim dong. Jen ikke jen guri paribi. Ei somoy hoine no hodagan ta ebo. Dijone tana tani gotton, adam rai no hulo. Aro ekjone tuli tuli aigo. Mela asubot tuli tuli agede dokke. Dojonore noi gor gocche de. Ei, iyeni olode, ei prokaronore hoyongoi more jekkene jiye sidu. Ei se karone olode tomare hoi dong. Iyeni onek hoi seyong mui. Ei ama hodale somadan no ebo. Somadan no ebo je bej no hong, ekkan upoma. Ei jenotte tumi je je ham goro, hub doromora gurinei porokal bichej goro. Ei pittimi madi pani amar babor dinyo sompot noi. Mor jekke babor dinyo sompot noi, tomar babor dinyo sompot noi. Iyot kormo phole iyeni jonmo oi, lagot pai. Iyot olode tumi ekmatro pap punyo, jemon manje, je hono jinis, sugor bo, sugor bo te giribo je sugor palla. Sugor bo te jinghani te sinte no gore. Mui era, te sugor ijebe agede. Era, hole sugor bo jak, olo guri thai. Sugor hole tibur guri ude. Te sugor te hobor pai de. Te era hobor no pai. Hintu manje sugor bore duri duri oi. Habi boi tare era banan ne do. Sige ma, era, sire don ne do. Sugor bore era banan ne. Iye thik Changmagune je no budodon. E Changma somajottun bhante oine, bhante oine je no budodon. Mare era banatte tara bedon. Tara hodon do mui bhante, mui murubbi, mui hi gorongotte, mor hi ubab. Oi sugoro upoman hoi dongotte ekkobare. Hintu era banatte mare ijebun. Nijore nije era banatte hon dokke age. Bekkun pora bailli, bekkun osohai. Amure mure aji ekko guri aje, tun suni agon de uni, aji bekki aro. Ei senotte olode, iyot olode dugot jiddur pele pare. Buddho bhajai hoide mar, Bangla bhajai hoide soitan. Toma ama purbo puruso bhajai hi obo? Hobal pora. Olokki oja, haro loge tara loge no jini, ei olo adot pora puri oye, te senotte ikke tumi, ei je mile morot so ebo, eto gondo bu tomare 19 ingreji hi hoi duong, 25 ingreji sejendi, 26 ingreji poille boro dhoronor ogodon godibo. Jodi godi tangore hoi dibe noi luk, akka guri hoi duong. Jodi godi tangore, pittimi bugut bogganik gonai 750 koti nokko manuj agon. Matro 150 koti, 200 koti manuj degong ami. Un bekkun bongso tulo. Ei senotte olode mori pari, ei sannye gurinei kormophol jekke poripokko obo, mora poribo, ikkine hono soron lobar nei ar, ikkine tome duk kam guriye duk kam soron, bebsa guriye bebsa soron. Jara nahi somaj niti ham guribar sot, tumi somaj niti ham tumi dole dale niyom mabik tumi guri parana chesta goro. Ecche mori na helle mori kono thik nei. Moribar age jodi tumi, ei tumi jodi punyoban oi paro, siloban oi paro, porokal bichej goro, lub jodi tyag goro, hingse jodi tyag goro, oggen moho jodi tyag guri paro, sera najjo sottore jodi bichej goro, tahole tumi ecche mori jeyoi, helle mori jeyoi hobade jibonan olode sartok oi jebogoi. Ei pittimi bugut poromanu ostro pudok no pudok, ami je mori jebongoi, bekkun mori jebongoi. Orthat poromanu ostro pudile ebari mori ja puribo ni paigari, iro sine sine guri moribo. Senotte olode, te boma pudok no pudok, iyan otte eto sinte no gojjo, eto no doreyo. Karon purbo purush, toma ama purbo purushun boma guli, boma pudok no gore mojjonne buro oini. Amiyo moribo. Ei morana amattun bobissotedi age. Ram atte jade, bodedi jade, sul lomba jara lak pai. A maricche di odi degina la hagara juri jade. Ei maricche gajo market ta lak pai. Ei hoba hali henol bena lak pai. Iye hamakkai lak pai. Ei iyen olode kormo gocche, moronan ami nischit, ami lak pebong. Lak pebong jekke, je jot thago, mile morot, nijore nije tumi domo. Hijukkon age hoi dong ami matti sara oi, oiyo tumi. Je nahi Buddho dhormoanot upodes di paribo, te upodes di paribo, sibere hintu bortomane poristiti tare sinibar no sai. Tare olokki, tare osot ijebe, tare olode onumodon goron. Se karone olode hub hosto oi jiyegoi. Ei ke tumi agendi ekkan hoda hoi duo, mile morot suni rago. Ei manob jibon ki? Manob jibon olode antorjatik biman bondor. Antorjatik biman bondor, kintu te honodin saje Umar Faruk Sora, Kedarmara puriber hono biman hono Ingrejidi biman sombhoboto Bangladi pele. Ei Changma hodadi je biman. Ei senotte olode plane puribar hono nei. Bor bor te bondore bondore te puri pare, plane sara bichot guri pare. Plane, ei durlob manob jibonan olode biman bondor, antorjatik biman bondor. Kintu antorjatik biman bondorottun sara rastroanit guri pare, town-e town-e, hintu dukkongot jei no pare. Abar plane-ottun, plane loi sorgot jei no pare, debo hule jei no pare, sari ubai dugot jei no pare. Ei, tahole siyen antorjatik biman bondor hon, hintu jatte antorjatik biman bondor. 31 logobhumir moddhe gurede norok hoite orup Brahma lok olode ei manob jibonan olode antorjatik bondor. Ei jottun jara poja hattolere dui banane dokkiye, osikkito bul manuccho, teyo siloban ole teyo suk pebo, teyo santi pebo, nirapotta loi tebo. Te tumi tomar somaj manjore no bengeyo, pholona jedokke muiyo sedokke o. Pholona je obostai age, te suge age na duge age, sen tumi seinei se, tumi gyan loi, sotto loi, tumi thebar na chesta goro. Onek manje hon, bhante dagi paron luk tyag gori, hingse muho tyag gurinei. Ami mukko loi agi, amattun goru sagol pala pore. Te ajkuro pala pore, ami hene ami luk tyag goribo, hingse tyag goribo. Buddho se otte no hoi hodagan. Te Joga Siddho se otte no hoi. Ponchosil, jara nahi porokal biswas no goribiya, nana prokar onachar ottachar goribiya, nijore omongol, somaj niti jaguluk, ekotaboddo somajore bhag gorana, bhag gocche somajore dhongso gorana, ei mon manosik hoi theinei tara osaddho dan dedo, osaddho dono protinidhi odo, dhormo guru odo, tara olode lubi, tara olode bugi, tara olode muho, orthat hingser poripokko. Jar nahi toma dokken dukke giri porokalore bicchej goro, porokal hamakkai oi age. Kormo golle jemon bastob. Jara maj togadon, maj padon, gaj togeye gaj padon. Jemon iyo Baharoba, hiyongo getto oboladi, iyan tara puro purujo jaga. Ami to tara hoi na ecche di. Baharoba be baide unni hoi hobbo puro habi pare ora, eta puro habe de. Juni suda hoi suk paide hudu sakkon gaj agon. Huni huni baj bagan age, juni suda hoi suk paide siye. Baharoba be suk paide hudu. Sugor bere suk paide sugor. Mot heye suk pai, huni huni mot age. Hei je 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 no pai, te je no pai, suk pai. Ei se karone, ar tumi, olode tumi, ei jenore bicchej gurinei kormo pholore, tumi nije nije luk tyag goro, sombhob, toma dokke girihi. Hingse tyag goro, sombhob. Ar muho tyag goro, tahole sombhob. Luk tyag guri palle, preto hul bondo obo, hingse tyag guri palle, norok bondo obo, muho oggen tyag guri palle, tijjok hul bondo obo. Tahole tor hudu ja puribo? Noi manob hul, noi debo hul. Ar ittun bara tor sujug nei ar jebar. Haron porokal bicchej guribi, Ponchosil palibar mon manosik guri tulibi. Sob somoi chesta theba. Tahole luk tyag, hingse tyag, muho tyag oi gelo. Ba bhabona guribar chesta guribi, kusol chitto, gom gom jinissani babibi. Jiyan babili chittobo santo oi, nibir oi, siyan tumi babibar chesta guribi, jukti moto, bejukti noi. Ei jiyan olode dan, sil, bhabona, danor ortho, silor ortho, bhabonar ortho. Ei jabot bujei dongor, se doge judi thebai dim, tahole grihi muge boi thago, puo ji loi thago, tahole luk tyag, hingse tyag, muho tyag, se grihi sorgot jedok hoye. Ar bhante dagi oinne judi, bhante oinne judi, iyeni tyag guri no paro. Sob somoi judi tara doladoli monobhab, hingsa hingsi monobhab, jiyan sotto siyanore mitte, mitte anore sotto, mitte anore lube, sotto anore lube ba, mitte anore prochar guri dibe, tarao rokka pedang noi. Iyan olode sudu tomar pap obo tai noi. Se karone ikke tumi otit bortomane je punyo goror, ei punyo loi tumi goro, pode gade, bibhinno protisthan, dhormo sobhat gele tumi bor magibi, je icche je osanto oi jeyegoi loukik somaj ba Buddho bhikkhu songho somaj je ukkolosito oi jeyegoi, jorot jemon deba nalo pani jemon huluk oi, saide dokke manob somaj huluk oye. Bhante dagi judi bul bujabuji oi di oi, tarao bulon bujine buji, tarao santo odo. Nijore rokka guri pare para, tarattun gyan ok. Toma dokke grihi, tomaro judi bul bujabujir karone, bibhinno karone judi tomaro oporad oi thai di oi, ei onnai oggen oi thagode oi, tomar gyan firi einei, nije je manuj, ei manobor dhormo hi, manob dhormo hi, manobe hi gorana usit, iyan tomattun jahate sintiya ba monot udona dorkar ba monot udo, tumi iyan kamona guribe. Te ikkine senotte tumi jidukko mile morot bojjo, te mui agong, ecche hub tana tani, tana tani guri agong tomare nineni. Ek hittedi hoile ek hittedi, ek hittedi ek hittedi. Umile rajunyo, tui do no sunoj parapang. Ei Dibu Deban tui do no sunoj. Okto okto ei bana 6 Ingrejit ekbar mui bekka thik goccho, deba thik guribatte. Bekkan thik goccho, daya guri jani duo, ar mottun jekke sromon ela, bibhinno harone mui bhante bani no duo, tarare yo hoyo. More sara je paile thago, more sara judi jei no paro habor saro. 6 Ingrejit hoi duo. Karon odite Puccho Esthabir, Mohakuppin Esthabiri, Buddho somoy moddhe hoidon milinei boiyot lega age. Tara hoidonne bondhugo, atta domon, chitto domon, indriyo domon guribatte sele sari ajjo sotto bichej goro, ajjo ostangik margor pothe solo. Odur bobissote, bortomane jodi trishna hoi guri no paro, odur bobissote jormo ole, jegun ajjo purush, sari margo, sari phol, jegun okkol lab goron, tarare parajike hoba. Jegun nahi siloban, tarare bor bacche hoba, dussil oiyo. Jegun dussil, songho sotu, dhormo, Buddho sotu, Buddho dhormottun bonchito oi jeyon doi, se robai dugot tara nischit gonne poribekkoi, tarare siloban, jonosomotto tara bej obo. Sei din ekkale ebo, sei din no ette tumi trishna hoi goro. Ar jegun nahi ajjo purush, je mukto oba, tara dusto majjor sabottun, dusto majjor somalochona, harap majjottun, ei harap majjore rokka guribatte tara jonosobhat no thebak. Bibhinno jagat tara no berebak. Tara noi tara bidire soiba, noi simito jagat thebak tara. Poran bajibatte noi. Karon je jaganot tore no mano, suot tui judi je gele, tore ogodon godeba, sekke manuj dibak oi jebakkoi. Sotto pokke ekbar, mitte pokke ekbar, gondogol. Ei janore, ei lubdai muo je bajji aro baribo, siyanore apatoto bondo guribatte jagat tara jagai jagai no bereba. Ei sini mui boi pori 89 Ingreji. 6 Ingreji jekke bojjali hono osubide nei mor, dego muri gele oiyo, ei je niye goccho, aro manje prarthona gurinei, bibhinno jagattun prarthona gurinei, sekke Sudha Sindhu baji elo, ei Chandrasekhar baji elo, ar Pele Dagi baji ela, sekke idukko bang no. Ei tarayo bibhinno jone ine prarthona golle, gonne guri, tui jedok pulon mano pul kulle, di din baj, tin din baj, bajite, 6 Ingreji de mori, iyen tui no hoi, baji thebar chesta guri. No hoi mui sedokkon theng, ekkore puro bujjo oi no royonne moi tu. Prarthona gottonne, ei je gori soy bo. Te 9 dinot, 5 dinotte hoi donge, accha. Mui judi ikkine aji gele, ei pitimi bugottun olpo boyojot judi aji jange oi, se pajjon manjor judi otirikto osubide oi, tahole mui hoyek din thebar chesta gorim. Ar hoyekjon manjor judi, se pajjon manjor judi uar oi di oi, mui judi ke mori no jang, tahole mui baji thebar hoyek din chesta gorim. Ei jen hoi dangoccho, ei atto Ingreji mori no jang ronge, nole more te kormo bhog goribe. Ei jen hi hoi dangoccho, ei mori no jang ronge, nole mol mol mol. Ei senotte olode ikke ingiri agon, hette agon. Ekmatro hono tomare sot dhormo sikke dinedi. Hono tumi ekkena moi du no ijju dorkar nei. More no dugi dorkar nei. Tumi hono ekkena paribarik jidukko ago bondhu bandhob, degede prani, no degede prani, ei dejo prani, onyo dejo prani. Hono ekka tumi porokalor proti bicche gyan hono utpotti oi kina? Utpotti oi ni oi? Nijore nije rokka guri pare para. Tomar hono ei danor ortho, silor ortho, bhabonar ortho bujine buji, nijore nije hono songjoto guribe ar, hono je pottan dege dinedi, sini hono tomare obbes guri paron kina, chesta gorongotte mui, bujile hodagan. Te senotte olode ikke tumi ei je hub dole dale sao, ei je obosta tumi ei jidukko mile morot eccho, bibhinno jagat pang goro, jemon gelle hindi Anando Biharot hoyon, ejette hindi Billu chairman iyate hoyon, Billu chairman otte osubide hi? Osubide nole jebar hoda noi, no jebar hoda noi. Te bibhinno ekkan seinne se, te sot jeyo, mone mone je seyo, manuj onek jagattun totto songroho gocchong, bibhinno jagattun moi do, 33-chan hobor ecche. Bhante sot gele bitorkito sristi obo, manjor, iye iye manjor jini nyar bohok kaje iye, mui gele jon nahi aro madabot bari guri. Te ei te bindure hongotte, siyot apatoto ja no obo. Karon je beboharik bhabe je holung soda gocche ar me majje, iye, mattoche. Ami dibe, mattoche le me majje, soda gocche dibe, ye ti parbotto bhikkhu ba ami, ami dibe. Hodar hoda. Tahole tara hono torko bitorko nei. Tara pokkottun hono torko bitorko nei. Torko bitorko pokkottun sot jebak. Ei senotte olode torko bitorko gocche pokkottun. Je uni nun bhat hei no padon, mottun magine magi. Gari lagile gari, tenga lagile tenga diyong. Segun nahi ottor obak. Ei senotte olode bibhinno karone mui no dine lab nei. No janai pala. Ei se karone olode ekkene tumi jiyen hoi dilo, mile morot, ei tomare agedi hi hoi duo? Asevana ca balanam panditananca sevana, puja ca pujaniyanam etam mangalam uttamam. Tar ortho hi? 12 bojor porjonto debo manobe hi golle mongol oi, hi golle poran bola suk santi oi, toginne udinno ba. Debota Indro rajare hoide oi, Indro raja hotte, tui hoide chondro surjo poran, honno dine tui jonagire ite por degor, jonagi hotte juni, juni puno. Ei, juni puno battibo. Kaje Indro raja hotte juni puno dokken por. Ei Buddho idu ene te pijor gori, ei Buddho jin hoide bili nei, Mongol Sutrot lega age. Ei proti mile morot, tomattun sigode, bujode tomar sohoj obo. Karon IA, BA, matric, MA pass beder sede. Mui ek polayo tomare do upoma do. Jemon pekku, bileibu, joto tijjo prani agon, sigun loi mui ek laggi. Je huro, huro era amare dedon, ni huro bo jemon ikkulon jai, mui ikkulon jai, ek laggi. Tahole mui judi sen bujonge oi, ta tumi hitte no bujo? BA MA bujo oi. Ei jen asevana ca balanam panditananca sevana. Murkho manuj seba no gorana. Je prokar bijjai no gore. Nijor suk santiyan no sai. Nijore te dhongso guribar sai. Somaj niti dhongso guribar sai. Sudu dhormo nam dinedi te pap kormo gore. Nijore dhongso, porore dhongso guribar ham gore. Hingse buk bora, lub buk bora, hingse buk bora, muho buk bora, sanye manuj seba no gorana uttom mongol. Ei iyan olode Mongol Sutro boi lega thagun. Pondit byoktini olode seba gorana, pondit honna, porogal bijjej gore, nijo suk santitte ek second-e hadoni no gore. Gojje hadoni, jekkene abot bipodotto hade utti, suk santi ta pittimi buguttun bej ta suk santi oye. Ta sudu poran bola mongolotte te somoi gore bey gore. Ei sanye byokti judi pittimi buguttan de oi, ta idu jeinei je tare upodesh sunogoi, soronaponno ogoi. Ar judi no thai, elakat aninei ani, ekta babe no pailli, bojoror moddhe ekbar dibar aninei ani ole tumi sot dhormo tumi sunibe ar sot dhormo obbej goribe tumi chesta goro. Ei sanye byokti, ei pujo gorana olode uttom mongol. Je byokti moitri, buk bora moitri, ontor poriskar, jibonor bodole hono pran, poran bolare te hoti no gore. Ei janye gyani, gyani, progga labi, sanye nibi mukto ba doye pujore, pujo gorana olode uttom mongol. Ei yen Buddho hoide. Ei senotte olode tumi Mongol Sutro gyanan thogo, thoi ne thoge. Omuk bhantere more do prai tumi do jano. Ajjobor hiyongan. Tui do no jano yo siyen de. Ajjobor hiyongan Bonobhante sutto progga longar bhante dai tumi jururi paribi. Tin bolla biru bhante sutto sudoddon oide de bhante. Ajjobor to ecchone noi do manuj. Eccho hobo oi ne noi se hodagan. Oi o. Tin bolla hiyong sudo dine tuli di no pare, ekmatro Juwa Siddhi bhante tuli de oide se hiyongan. Ikke bile sot jei no pare, Juwa Siddhi bhante osuddho oi. Longudu hiyongan ki oi bosobas gori no paro. Bonobhante je BGR hulle jokto oide na aro bondo gori debe. Biru bhante sijjo sob pagol oine Nondo Jodi midine bo natti mojje gi. Aro 94 ingreji ekko pagol oye se boibot legi do. Legi do, hi lejeni. Sibe jokke benne. 500 na 600 bhikkhu sot jeyon. Pap kada to more dakko. Sot Jokkobotto je bhikkhu soromonore hari loyo. Uyu. Dokkin Sagotuli. Hi nam hoi no pare, Rotona si. Biruane puro bijje guri nam bojei di. Balu balu dagonne balu ikke mojje. He balu rubei dibai na dibai matto. Ei ta bai ne loye odi. Sibe habor bele ni. Sibere porjonto ikke bile tin dile yo mui gele osuk duo. Adej maje tin dille Bonobhante sriti sinno Songkramon ghor ekkan tuli duo, pakka. Bor beli ekkan tuli duo, Buddho murti ussoro ugure bajei duo. Tahole sigon sigon building tuli duo. Dia, ei kine Longudu, hotta handa ole so poran bajar noi. Ikke bile jot jana bondo. Dharmapuro yonganot pottan no padon, lamiye padon, more hoyong de. Hoi Ingreji protistha oye, dhon pada udbodhon guri guri jeyni. Pottan no padon. Onne noi de boro to jiye. Ei jot jeyne je Dharmapuro gari pottan nei de, agede toman se pottan no thik guri do, ikke bile Dharmapuro mui gele osuk duo. Ije guri so ebo. Ta iyen huttun olo? Oi, Buddho somoy moddhe je pujjo esthabir, kobin esthabir honne se doja pora puri oye. O gele osubide age. Senotte tomare hon mui. Ei, dukke mile morot. Mottun onek boyose je dago, boyose hone dago. Mui hodok, 100 bojor ekkena sadharon bej olung. Mottun bohu boyosedi dangor ago. Jibe boyosedi je, sibere mui degonge sigon guro dok. Tarottun lub age, hingsi age, muho age. Ikke hi goro? Udin no gor. Bobissotedi hi gori udin no, sibe sigon guro dok degong. Sette tumi Orma Angal porjonto hoi piyongoi, siduyo sanyo hoda hoi piyongoi. Tai se karone ei dayok dayika tomare bujei duo, hub dukko pangor ille mui. Tomare nine mui dukko pangor. Ecche je Bangladeshot no hoile ne Bharotot do prai pore don do. Joga Siddhire songho para, Joga Siddhi Bhantere salam golle pap obo. Tahole tumi itte ejo moi. Je jot ki amake adame adame sidu thago na, moi do itte ejo. Ei dukko pangotte siyen tomatte, hosto pangotte. Te kaje, age no ebar hon. Ebar bhikkhuye salam golle, Bono Bihar bhante une salam golle. Ar dayokere salam golle, paba tui te salam goro, norogot de jebe de. Umile odol lugottun sotto muti dagi ekku. Enne salam gotton ni. Hongotte norogot de jebade. Iya ba jaite norogot de do. Abbar Bangladesh no ole Bharotot do borosa guri do. Tare je salam gore norogot, ar tumi te salam goro. Sunyo bunyo onne de juno. Ei senotte olode. Tara hoda judi sotto oi. Moi mui sotto no ong, ahitte more salam goro. Ei senotte olode tomar mua puri no togana dorkar nei. Geni togana dorkar nei, Mongol Sutro geni. Jibe geni sibe hariye Bono Bhante. Porokal bai Bono Bhantere hariye. Tumi ekkena Mongol Sutro doge unu asoron guri parana tumi chesta goro. Mongol Sutro pore buji parana chesta goro. Mui do ekkore Changma purbo purusor hoda di mui onubad guri do Mongol Sutro. Sombhoboto te no sune parapang. Mui suneibo. Progga Bongso Bhante hoyede, jibe Bono Biharot dekki, borbo dobole men. Mongol Sutro jekke onubad so sunyon. Te hoyede, "Ma, a Joga Siddhi bile legayo no sigi. Ecche te bujilunge Mongol Sutro hoda." Dobole me hoide te, dabi gore de tare te. Sinye te bile Mongol Sutro te sunye de. Atrik Puran Mongol mui hoidong. Pali ar purbo puruse amare jen sigeyon se bhasha loi. Mui bej bujong no, ja bujong tai hoidong. Uthe hoide hoda mui hoidong otte. Te senotte olode ikke tumi tinjono bara tumi ham no goccho. Arunachal jeinei hoi peyongoi, Kamalanagar jeinei hoi peyongoi, Tripura rajyo jeinei hoi peyong. Idu onek jaga hoi peyong, Joga Siddhi Bhante songho bara. U mile hoidong hodagan. Songho baragan do ham no goccho tumi. Tumi tine no bara, wan no jeyo. Buddho bara, dhormo bara, ekotaboddho, kusol songho, siloban, pobitro songho, ei tine jono bara no oyo. Te mitte dristi, okusol somajottun jodi tumi bara o, tahole tumi jitto. Buddho bara, dhormo bara oine, orthat Buddho, ortho gyan, progga labi. Senore bad dinei di, niti, adorsho. Dhormo anore bad dinei di, mitte dristi songho asroy loinei loi jodi edare gobo, odare gobo, tahole jingani puro borbad jebo de, ar pale no obo ar tumi. Iyan ekkena tumi monot ragiyo. Borbad jana bade hono upai nei. Bana ei borsa buot moi do 33 jon ekjon oi lekki di. Mui no hong. Bono Bhante bile prodhan siccho honna. Nondopal Bhante, nai Purgalungar Bhante. Te mui hoi dilunge Nondopal Bhante yo noi, Purgalungar Bhante yo noi prodhan siccho. Mui hoi dong. Purbalangar bhante yo ada podottun asroy loyegi. Nondolal bhante yo, Ogrobongso bhante poramorso loi rajbarit de yo. Sidu hobor pellon to. Te Burma je aro Rajguru bhante sromon guri di. Te yo noi, te yo noi. 33 jonor moddhe ekjonore hoi dong. Aro tara Bono bhantere, Nondopal bhantere, Bono bhante prodhan sijjo lego. Ar rajattun ekjon oro honna Bono bhante sijjo. Raja do hobor pang. Honna Bono bhante sijjo. Rajye aro ta hobor pellon. Tahole iyeni olode hi? Parong seda sidi. Janong seda sidi seni no gotto. Bono bhante prodhan sijjo ole te sibe mukto obo. Bono bhante 13 nombor sijjo ole te norok jebo, se boiyot lega age. Lega nei to. Ar sijjo nei to, ki dabi gora guri? Na, siyan olode hi? Oggene thakke de orthat ei Changma Buddho dhormo, Buddho jat, Bono bhante aja, Bono bhante sijjo mondoli ajai, mukti pebong, ihokale santi ebo, bhobissote je sorgot jebong, dukko mukti nirban pebong. Ei asa ninei manujun bekkun ekota odon, sil paladon, giriti binoy niti sigodon, Mongol Sutrottun hiju adorso loinei loi, susikkito obar chesta gotton. Siyanore bonchito guribatte Deboputro mare olode jabulot tuli dede. Aro ekkan mui dayokore proshno gocchonge, jekke Arunachal jeyo. Bono bhante sijjon jekke lungekkoi, sidiro parbotto hon. Arunachalo bhikkhunore parbotto hon de. Emon parbotto ar lungegoi, singor palu beye de. Tarare ebar no don. Te mui olung se hanni ham goro tumi. Ekko bo songra beralli. Songra bo beralli tumi ei jabot adi guri kode hotte di hisab kattol lingi hujubo. Songra bo iyot ekko songra bo gire toye, gire toye songra bo. Bille hebong hamakkai. He he gore songra bo. Bekkune di hisab dibong, laj tela urile goi, he mora da dile bekkun mari peye. Songra bo hebar asa, songra bo di ekko daba. Heyo no pela. Te hi loi bhat heba je mora hotte. Ye Bono bhante sijjo ondo songra hono. Idu ejjon ekke agon hille ne. Seu no hon odorare bhat bondo guri tara gele tumi hi loi mo? Binoy niti edi guribe se. Manuj mole tomattun lage. Ekkan mara birucchon de manuchchune. E Bono bhante sijjo ole mukto oba. Sroddha goribe ar, dan dibe ar, tarare manibe ar upojukto te guru. Thik age, bujili. U noi. Parbotto. Te Bono bhante har sijjo? Bono bhante do Dibongkor bhante sijjo. Nondol hana no doye, teyo do parbotto. Ar Bono bhante hene turolo. Babor porichoy je odo jar, nijo kormor porichoy bhalo. Bap je odo jar. Nijo kormo jodi gom ole, hakkon guriye manje bo disi no hon na. Sunyong ga mui disi, jemon hon na. Bibagiyo officer Krishna Chandra, hudo officer. Nada manje bo mui nada te sittun bai nada. Birat sela no bibagiyo officer itin ekku. Bibosi, boro officer. Te nada manje bo no, babor porichoy hissu noi, ajol olode kormer porichoy. Te sekke tomare hoi do, gorib manje bo, tumi durbolota no oba, mastor obo, daktor obo, montri obo, tumi durbolota no oba, soseton oba. Montri bo je sombhob, guru joriye manje bo biyo jen sombhob. Hiya? Kormo golle. Ei sekke tumi 11ta yo bajalle, ikke bejar hoda hoi no di, te ikke tomare hoi dong, otit hoite bortomane ja hiju tumi kothin sibor dan goro, nana hiyongor moddhe jei tumi jo, ikke je tumi chesta goribe, torko bitorko jot dego jot tumi side no nejeyo, omuk bhante pokko, omuk somuk bhante pokko, tumi seni no hoyo. Karon Bono Biharanot moi dui tin bolla ecchong poramorso ecchong, mui hotte poramorso di no pari, more 7 salot more tara bar guri duon, moi dui jana bondo, jemon bekkune hoi paro. Ei atto Ingreji Debobroto mastor hoite, bekkune hoi paro. Ei mui jekke bor guri no osuk olung, mari peladon more kormoi, daru habiyon uju guri hodo gele, jegun ojone. Ekkodai mo kormo bole, mori jangalloi. Prai Parbotto bhikkhu noi, jegun porichoy, Anand Bihar, Moitri Bihar, bibhinno jagattun more baje batte poramorso donni, tenga poije sahajjo guribar hoyon, ar rokto dibatte ecchon, ke ar Simorongottun jogajog gocchon, Burmattun pojjonto jogajog gocchon. Ami ebong bhante idu, bhante iyen thik age, Burmattun pojjonto jogajog gocchon, kintu jegun ikke Bono Bhante Sijjo Mondoli nam don, ekko noi jon noi, onye noi Debobroto, ekko noi jon noi, ijeb gori so ebon. Tahole sen hutto ekmatro olode, oyo, ese ekmatro hi olo? Iyan olode ei je sombonde se kahinini legongotte durbhagyo, ojana sotto, hub durbhagyo iyeni olode. Te hintu mor hono hoti noi, mui lajange, motte ejorang no udibo, bobissotediyo no udibo. Ei se moddhe tomare ekkene hoi dilo, hono bhante edare ban no dibo, ami oda pokko obong, ami eda pokko obong, siyen no hoyo. Karon tumi ole je hojje bajibo, chitto chonchol obo, sotru bari biya, agede punyoan dhongso obo. Je hoi pare pholonare ban no do, je hoi pare pholonare bad do, sibe nei. Sibe honna, tumi honna ham no obo. Honnar loge loge somadha guri, je honna, jatto rajo shokti age. Jibe bojor dugo siddhi ane jodi olokki oi, sot dhormor bonchito, porajito oi, tare jelot dello. Billu ole Billure dello, hodar hoda. Birosena ole Birosenare dello. Jibe siloba, tare pobitro gurinei raga. Ei se rajabo nei, somadhan diye. Tahole tumi ami oinno hono lab nei. Oinno no hodaga. Hojje bajana, mono duk pabi bade hono ekkan ham nei, somadhan nei. Ei je tumi dayokko noi do, hodole guri hongor, tumi baga bakke no oiyo. Baga bakke no oine no oi, ami Ponchosil dhari, ami olonge Trisoron dhari hoba. Jedukko ami goda gotti thedong sar, Rupkongot town-otte, bekkun olode dukkiya. Amar ecche jedukko manuj eccho, ekko manuj, ekke onek manujor mono duk oye, more poja gojei no pai. Ecche eje, ekko manujo gorib nei, ecche ecchonne sobabot. Bekkun lokko udi niya tuma onne dukkiya, ekko hali ade moi du no etton. Hintu jonottun 1200, 1400 somossya age. Je more 50 tenga jinis dali, te ole ongole tenga udol loi nei ki. Onek jonottun gaburo tenga bangi, bekkun olode hub bipodjonok. Ei je hobalot bajo je diyeni dolli, ekkano gajor tole hadamola pede anya dedu guri no dogi. Hub hosto gurinei guri dogi tengagun. Ei tengagun dinedi tomare je more pujile, more manibe je tomar suk obo, santi obo, bobo songsar dugottun mukto oba bile aja goro, tai mor dukko mui tomare se doge, tomar je doge aja goro, sittun nirapotta di no parongor, sittun santi di no parongor, tai bile mor dukko, mor bektigoto itte noi. Ei je dukke manuj jedokkani somossya age, ei somadhani hokke obo, tomattun jodi danor ortho bujo, danor ortho bujine dan duo, silor ortho bujine sil palo, bhabonar ortho bujine judi tumi bhabona goro, ar kujol ortho bujine judi kujolore judi tumi seba goro, grohon goro, okujol ortho hare oi, bujine buji judi okujolanore judi tumi borjon ba thik guri paro, sekke tumi line-ot udibegoi, sekke tomar suk santi, beder seder bong padere oi jabogoi. Tai ikke jao, ei je kothin jibot dan goro, ei onyo jagat goro, gojjon, ecche iyot goro, aro ecche belle belle ajjo purot ben buni biya. Bekkune tumi muiyo kamona goro, muiyo bor duong, tumiyo bor makko. Ei je jokkani kothin jibot age ei dejot, onyo dejot, jeun gyan hara oyon tarattun gyan ejok, jeun gyani tara mukto odok, jeun dhormo oyon tara bekkun gyani odok, ar porokalor proti bicches utpotti ok, jeun nuo nuo eba tara jahate ei haba habi maramari, onachar ottachar, senne desot jonmo no londi, dharmik murubbi, dharmik raja, dhormoguru, ala jala, ar dhoni, gyani, nirogi jahate obab no thai. Te ei je tumi monot rageba, monot ragenei otit bortomane je kothin jibot dan, nana prokar dan goror, ei danor punyor phole osanto manobor mon santo ok, debogone kujol kormoani onumodon gurinei osanti, osanto manjore te santo goro, santo gotto, ar jigun giri oide probojjadhari, sot pode, sotto pode jigun thebar sadok, tarare sohojogita gotto, manobe jemon sohojogita goror, jemon edare umille holong te more bajeye, sudu ta bajana loi noi. Ei election loi jemon raja montri oi, bhikkhu sromon ikko ekjono battoi, ekjono nun loi Brahmacharya no palai. Lakh hajar manuj nun battoi te Brahmacharya palai. Tobe se non moddhe bhag age. Buddho yo te ekjono battoi te noi. Sujota battun hine te orohot oye, Sujota sopta je punyo oye hoide, punyo pinno danor moddhe. Aro morode sundone honna batte de saiccho, ta bat takke bai punyo oye hoi. E todrup se otte, e de olode mui morongotte jotte baji hoi. E bajine taro bojoman punyo oye de, bujile do hodagan, bekkunor oye, usen ekka bed oye de, Buddhor otte, dhormor otte. E jen ja hoi dilo, odorar bile noi, noi, oye do tararo, tararo mongol oye do. E ikkine olode tumi mile morot ekka guri aro hoi duong hodagan. Ei je tumi ma bap, bei bon, gorot buro buri jeinei, buro buri hosto no pedak, nege mok sarinei hor pagolle no odo, moge nek sarinei hor pagolle no odo, onyo morottoi no dedo. Te siyen jodi mon manosik thai, sonar sen jodi amare huli huli jodi ami dan guri giri ta jebogoi. Tumi age goror moddhe bujo parajjo, santo o, nagorokto sitti sore jebabe doye miye gore, hojpai, sebabe buro buri hojpo, doye miye goro. Tahole tomar mongol obo, tomar suk obo, tomar santi obo. Odite ja hissu punyo kormo golle, punyo loi, tomar oggen age, oggenani tomar dongso ok, ba ekkore dongso no ole durbol ok. Odite ja punyo golle, ei punyor bole, ei madi pani jonmo loiyo, manobo suge sugi, ei sot dhormor sugi, jiyan dorkar manob, se manob sompotti ani bekkani madi dola hoite, bekkani soyong sompunno oinei oi. Yogale manobor sompotti loi alola dulola guri heinei hei, moribar age sot gyan pherot peinei be tomar onirban kal pojjonto tomar suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum guri dilung ebo. Sadhu, sadhu, sadhu. Tubo ye punnarthi lok, tomar sidu ekkan janoni di. Sroddheyo Bhante je bektibor hoda hoye, tatte ami sroddha dan dibatte gedor samnedi seran jaga ragedei, punnarthi bab bei ma bon lok sroddha chitto utpotti gurinei sei jagagane punyo dan ba tenga dan dibatte ami binito bhabe hojoli guri. Ami gettor samnedi gurinei seran jaga ragedei, sei jagagani sroddha utpotti gurinei dan dibatte punnarthi unore ami bises bhabe hojoli guri. Punnarthi bab